Fatalo falai ngole fatua tu le ta yao fatalo samolo watunu mai le tu mo le tu fina e mo mai e il tama ftanga le ta yao mo famo ya tu le tu ya te o mi umalawa ya ile tu le vi inga ya ile tu le famo no le fane tanga ya lau polo kala mel le ta yao ya tu tu li male afia nga ya tu haleluya le ta tu wa inga I vai tele fo nei ia pole au o nanga I samone ia whamanuia tūlea tua ia te oi. Ia leo uia I il tātou. Por kalame whatalo ana tungia, le tua fine, le tina talo, por tua fine te talo. Ia mi ia le li malo fai talo sanga, malo fai o lenga, malo sa ili. Ia malo fai fina umole le imalana whamuianga, lo fatele atu I Daniel Morio le aval ni taiao, praise God mai lauli Amerika Samoa. Anga le voi se tasi o anga I mai ni taiao, ia whamuni atu le atu isi o tātou ahinga. Ni ia le li. Praise God. Ua, mo tu tātou tu whamalosi ai. Ile tusi e lua Timoteo, le utatou o mai lua Timoteo. Lua Timoteo whaatai ana mo le whatalofa, whaatai mo le whawhiroa, el nei taeao, ia whapena foi ona, ia I le angalelei o le atua, I le nei taeao mo oe ma le ainga. Hallelujah. Iauti le lua le Timoteo mta pua mua, le lau samarewali atuai, whaitau atuai, ia. Hallelujah. Ni ia le li. Oa o Paulo le apostolo Iesu ile fina ngalo le atua. Ina ia fola ina le ola. Ina ia fola ina le ola o lo o ia keriso Iesu. Hallelujah. Ola utusile ne ia Timoteo lo uatali pele. Ia te oe le alofa tunua. Ma le alofa, ma le manuia mai le atua. Leta ma atoa ma keriso Iesu lo tato wali. Ia o sa afia finga ma fala e aunga le apostolo a whapena I tātou mo mia lama I tātou le anganga o le fala e aunga le anganga o le tātou tutupu whaatasi anganga le whamalosi o le tasi haleluya ina le anganga le leo le tua waftai ana mo whamanu yanga o le taiao ia anga le li whamanu yatua ia te oe le tua fini ia le li ia pe lava ona iloa ia I tangata whaene ia tātou te feiva ia te I tātou ona ngā luenga le atua e pifo o le au o nai tua whawhine o mailunga ia o whapena ia le whasoa le tai au haleluia le whasoa Paulo ona o lona atali I lea o le atali I le whatoa tua whalangolanga I Paulo I lona whatoa tua ma pia le apro na whatoa tua e le ona o Paulo ai pia la apel suafa o Iesu Keriso le moli e lona loto le whapia maila na tala o la utusi le nei ia Timoteo lo watali pele ina ia tō sina mai le loto le atali ima ia ilo le atali ia le o tu ua le tama pia I tātou a ona ia tātou whanau ia onga I ni mea mamao pe o skola sipi pe o I fafo atu o sa mo sifo ma tutuila Amerika Samoa ai o ngai Amerika Hawaii ia ua whaisina mamao le mea wala o atu e pe o na watu ai ia e le tu ua e telefoni ia nei taimi o telefoni wasili o na whaingo fie haleluia telefoni ia a tusi au aso sa mabae sa tusi le tusi tau moli ale sues tangata avea o nei na alo lea tupu mai mea o whaina lafo le tusi alu luwa lele alu luwa alalo haleluia ave le tusi whapena o taha onga tatea onga ia pia e tate no fuisa vai ifo tata wa ia lele mea ta oa pia ma e taulanga oa pia ai sauma I sava ia onga ia pia oka lohi mata o nei mātua le teimi o se teimi whaingata le teimi o le a whama vai ai whaingo fie ia le whailoa I tali e ma whiofa I lohi mata pe a whamatala atu se mea I le a onga whaingata le a onga tau kalefia ngofo o lota fia va ai o ta mātua hallelujah a o lain ta sau le a onga e whapena Maria Kepu talofa tua fine
tina talo alo fatele tato Paul Kalame mo oil ni chayao ia le utato i lunga tato fasoa pe o le tusi faele le tusi e Paulo ia Timoteo ilo na atari le fa pe mo la utusi le ne ia Timoteo lo do atali pele ia te oile alo fatu noa ma le lofa ma le manuia mai le atua le tama atua ma ke riso Yesu lo tato wali ai fa pena tusi nga na yo tato umatua au saula inei avela su e mai le meli e mawalata meli mai na yo tamatua ai o te ilo le meli o i tua sivi e tumu ya utusi tusi nei tusi taiao oka ele uma ela ititia ta mea onga e whaia ta tusi ave ta fia wa aia tua ia o tau ta fia ta tele masane le mea o ta onga ta tele masane le mea ta te ia i ta ia e o lo ta fia ai e tinga ana tele mea ai oso a lo ta fia ai pele eini mea ai le ainga ai oso a fia ai e tati ta o se lo ti la roto ma e wati le mafatia i la loto le whaalong mai fia ai e se le whainga tau le a onga vi ia le atua ia whaftai mo le whaatalofa Maria alo whaatu mo o mla ainga sista kepu talofa talo ia pefa pena le baba ai le winga o le tusi ave o la avatua ia lo whaanga avatua i sa finga ma le whaamalo stautua nā ma o e la wa onga ia tatalo ia tau te foi fai au lotu o wete aleluia ia matauri la le onga no wa onga le onga le kalesia la a le moenga ele wa onga le kalesia le moenga le fitus fultor ia ele fai ngo fiele ole onga le ala fa mai al tai o le fong ole fon totalo o taro sanga o sunga pesi ele me fai fa tasi ia lotu ma io lotu wa i te mi uma ele e maua le fisota inga wa matua e ala ele iwi inga wa pesenga e fafo ile atua ina ia fa mafana mai le inga wa pena le wingo le tusi le se le mana ia ai fa pena vo itato o i se uo pele ia te oe o i se nganga o e mo mia ina ia tu ina tu ilumo le atua ia leli ono foi la uso la ititile a ingo ia sive fa ia na pese saule pu e Paul Kalame o tangata mo moane na pu e Paul Kalame me pe tanga pu sa Paul Kalame tu le ia le lunga ia tanga saule tangata pu e sa ua ilo ia pu e ia o ato ia le ia ave e yo wolo faanga e si uso ona e fa ia na pese fa tu va io e pese mai le kenese te fiu e pese le kenesi te o tia ele tai uma upo e wha matalai ai pe o le saua le ale saua a manatu ma upu ma le anganga o le ele e wha matalai pese ai e pese le lalulangi ia e te pese uma tangata na e wha le anga uma tangata na e vivi ia uma lea ia o loma na ia o la lau pisinisi ai a lau pisinisi o le pese ile ele a lau pese abe ilunga maua lau tupe pe ase tupe soani ate oe mana i ia lea tu sa tatalo pe amatu ina atu siuso ilunga lea li o ena wha manu ia lea tua ia lea ua whai maau au na lea tua haleluia ua whai nei ma whai fi au ia ono le lifi ilunga o leo langa lea utawa i mausta ngata e tabo e mai ma fia mai haleluia e baba ia tu ile tu faola ina lona o langa fia ile ele ia o fia ia e faila na tare ni pese vi ia le tu praise God baba istanga ta faile o fia ia ilo o langa ina ta faile o le mana o lo langa ia sauta ngata ile ele haleluia maria losa ta lo fasista kuresa male ainga faftai mo le teu fungala au o le faftai mo le teu fungala au nei tai au whamanuia atu le atua i le ainga o anga i mai. Pei o le anganga na tusi le a Paulo, o la tusi o na sa afia finga, haleluia, o na lofa anga, ta uatu ilo na atali i le ngatale ia wha losi ngā lue ngā le atua, tusi e lua le. Prefeu pue tolu mo mua Timoteo le, lua le Timoteo armta upo mwole wo la tua. Feu pula e tolu,
o te whaatai atu i le atua, o le o te au auna i ai, ma le loto fuati eifo, ua mama pei ona maua mai o utupunga, ina ua ou manatua oe le au noa ia u whaatonga i le pō ma le au. Ia whaaftailo na loto no lana mele fai o le tatalo manatua, pena lau talo i le atua ia alofangia le ekalesia fo yo, o manu no foai mga lue ai ia alofangia fo ia le ainga ilunga o penga ta whailangi, ta sika tasi lale, ta lofa, to fine vi ia le li i manu ia le anga i maili nei tai au. I oe te tatalo i le atua e whamanu ia lunga o penga ta whailangi o se ekalesia. Hallelujah. O te ele i fofuaina, e mwhaina tala noa ma outou, ele mwhaina tātou whasoa, ele mwhaina tau whaalongo, ia vi ia ele upo ele atua i se awala whaapea, ia o saunia ele atua nei awala, ia o te au ngofia, o te tau mawhaia ti ngana, te ele mea ti ngana, au ngata, e ti ngana langona ea, whaaftailo loto i le atua o te tuina atu sau mai teimi umo i le mano le toto i Yesu ke riso ma le porokala me ilunga le ea, ngata le ia awina atu le nganga pa ia e maua le fia i lo loto lo wala whai mai le neita au sauni mo ngā luenga tiutum whaivo, ia ile manuia o le atua i te oe, ia ile whaamarolonga le atua i te oe whapena, le naunauta inga o le loto ina ia tātou maua se whesota inga mata ngofia ia ilo fia, ia ilo ori awana i maile tangata, a ia whatu maule atua, whatalo whatu i le angelu tau, whatalo whatu i le usunga le angelu tau, ia mara tātou ofisai, tau te ilo nai te le whale te ilo nai te, hallelujah, ona awa e te ia esa e moe, awa e te ilo, ia, le aua lima o fasuma familu te ai le lima, ia le lau fasuma familu te ai le whaia te utou malo le finau, malo foi le onsai, le whaingo fie foi ia le tou, hanga ima ia eli ia le li ono, por kalame o saumi ia ele atua le neita au, ma le neita au fou, ma le neita aso fou, ia le moila le, o te whaatai atu i le atua, o le o te auna iai, ma le loto fuati e ifo, ua mama pei ona maua mai o utupunga. Pei ona maua mai o utupunga apero amo isa ako Iakopo o tupunga ia o le tala lele o le au petiriaka. O i lato na langa ele atua o lato loto le whapea mai e le whai taure. I o lato loto fuati e fo ua mama pei o una au maua mai o utupunga. Ina ua ou manatua oe e le au noa ia uwhaatonga i le pō ma le ao. Manatua stangata i o taftafa. Oi fo i se ainga. Hallelujah tatou manatua. Ia se mana onga sato ina mai. Whaftai mo le. Hallelujah. Mo le whaatalo whalanei tae ao. Te sita lale vi ia leli. Ia whamanu i atu le atua nei tae. Iwe. E mana ia manatua i lau tatalo. Ia so uso whainga tā, ia ifo isi uso whainga tā, o te tāloa ia i le atua whaamunu i mōna atua. Ia o ia ifo i le anga le leo le atua. Pi ia le atua. Hallelujah. Ia tātou te tālo ina ia i le anga le leifo. O mea uman tātou loi mai o tātou tupunga, o tātou mātua ia. Te whalongongo i tā lau mātua mai o i tā lau ta mā, i lona tina ka le fia e whai pese lotu. Oka e whai le lotu i le tae aho. Oka le tina e whai ngā luenga o le tupunga leo le mātou ainga leo talo atua. Tu so le founder leo lo ainga i sei pipi. Oka le tala lo ta mai tala whaamama i lo ta mai sion tina e ta talo. E ta uta umai ngoa lana whanau. Ai le tala na te ufo mai woi toe manatua alo ta mafa mai oi ta alo faele atua alo fa tosi walesi ua ngalo atu le tatalo io e fai ala ma me ula ato i ina ma oi ta alo fasi walesi na ngalo le tatalo io bi ia le to per wa e foi se tina ia lu uso al ta alu e fu alau pe alu le ta ia e fai sa na ngalo e uso so al pese
vi ia tu ia ilo te ia ua poko ule pese aiva au ka ngaka. A whawhia ni kei kai au. Kaona koe o ia wale lei. Umale lotu atu ale whaile loku ngā kua fo a ngelu tu so o atu le pese a ese le mali o nai o tato aia na sila fia ele atua loto o tangata. Ma tangata la le bato inga ese tatalo. Hallelujah samo sami ta samo isifo sami ta lo fa tira lo fa tele mo o tina ni ta ia i el manu ia o le atua mo oe te lo fa tele mo oe vi ia le li praise God. Fa so ta ima ile tulanga ole. Hallelujah. Ile loto fuati ifo. Hallelujah. E loa ile mea sa faile o langa. Fa pena tato fa taita ia. O mai nei tau mai tau. E fa taia ile atua. O le mea sa ta maua mai. Sa maua mai la ufa alongo isi na i utama. Ila utama. Fa pena e o fa pena fu isi utama. Misi utina. Esele ava ile atua. Tai au uma, tau uelo ta ingoa la ta lea onga, ta ola e ta tupa e mola ta onga ia pia. Sau fia o la loto, femi tai o la loto, aia, vi ia lea li. Ai sa ngalola ia la ua le mita i lea li. Ai sa mita la ua eva pei, e sa atonu sa mita la ua mfa, le mele winga i lea foi taimi a, mita la ua mavatu i lea tua le vi inga, ia hallelujah ono wa uma ile onga ia pia ia vi ia le tua praise God pe fa o lo fa na una we feilo I ma oe wa o manatu I o lo I mata ina ia tumu wa ia ile oli o mo te malo te man te fia feilo ia te manatua pon ta talo ai pon se asonta no wa ina tangi fo mo oloi mata lo ne sa tangi Timoteo hallelujah a o faise la tala pole a wina mo Timoteo no foile ekalesia le ai e no foile ekalesia le ai Efeso le ma foile tangi le ta o to va fo mo o lo o fa na no we feilo I ma oe a wa o manatu I o loi mata ina ia tumu wa ia o ile oli Lui mata ole au ngā le atua. Le tabai whaifi au le Florence au anu ta lofa vi ia le li. Anga le atu le atua I le anga. Mai whaftefu mwani ta lofa I le neita e au tira ia sami manuia oe ma le wha malolo ngā le atua. Lea tala noa mai whaftefu mwani teo fungala au lau sunga le angelu tau, lau sunga le whaatonu, whaftai tele whai me manongi. O oe lava o le funga o le la au I Sarona o le Susana o Ivanu, ia le li. O au mea nai masana ave ia Sara a lewa e sau a mwene neita e au whaftai. Ia whai fwoi ma whaasili ngā malosi le baba ai atu I le manongi o le teo funga la au. Ia le atua. Praise God, o te avatua te mi nei loi mata o Timoteo. Ai loi mata o te mi ata ulia fo ina whai atu o mena o tu wai oi Efeso. Mene no whai atu ia te oi Makedonia. Lai a mata mai ala tusi e te nofo I Efeso. O le tusi lo na rua leo le tusi o sa afia finga ma le anga le lei o le apostolo. E moli lo na atali. Fo mai e manatua loi mata o oi Timoteo. Te manatua o loi mata. Hallelujah, praise God. Ia le li au ta e tumua ia uile oli. Alo na fo le taimi o le fonta talo e vai e te wheta ngisi tangata e vai le tangi o Timoteo. Tangi matena Timoteo pe a tatalo le tamaititi. Hallelujah. O no le tamaititi o le tina, o le iutaia, o le tama, o le Heleni. E tangi ala ia fo lele wa aile o langa fa pau o Eleni ma aile o langa le manuia I Eleni ma le o langa o siona tina e pe ua tosoa ina lona tina hallelujah praise God e wa aile o langa o lona tina ese le tupu e tatalo le e wa e tangi lona tina ua tangi fo I Timoteo ia ile langona I le atua praise ele o tangi wa pe fa taita ile tangi le tina por tangi le isi
a le tangi le tangata na te langona le atua puno wifo matatalo. Ua oumana tua le tua faa maoni wa ia te oe. Samua ia loi o le tina o lou tina. A toa ma eunike lou tina o la uta ofi o loo ia te oe foi. Nea e faa pe ai ia le e manatua mai mato e faa manatu mai ai. Haleluia, wala na mai le faa manatu ina ia awa ne ingalo ia Timoteo. Loi mata o lona tinama, loi mata o lona grandmother. Ele ngata foi le ona loi mata. Haleluia, manatua pe e paulo lea a inga ta talo ma loi mata. Talo faa nau. O le taunu unga leo le lato ta talo ma le tali o le ta talo. A o iai ile maftanga pe ona famtaltala ina mai e Paulo. Lea ua tupu ai ona tofia o Paulo e lea nganga pa ia. A ua tofia o Timoteo e whaima whaifi au pito ila i titia. Haleluia. O le tala inga o le ngalue ngā lea tua. O le taui leo loi mata o lona tina. O loi, o eunike. Ia maloi le tina o lona tina. The grandmother is loi. And eunike is the mother. Hallelujah. Eba ai e feta ngisia ila ua. Lona winga o le naunauta inga o le atangi. Tama ia whao ngā Timoteo. Ua wa ai le lolo ma le sua malie ma wa ai ia Paulo i le tala inga Paulo. Se tangata ina a whaatua tua. Se tangata ina a loto tele. Se tangata ina a wha maoni. Hallelujah. Wa ai le sawa ina o lona o langa i le tala inga o le whina ngalo le atua. Ai o te talo eunike ma te talo loi ma mawhau ia Paulo pe awha i alu i se tala inga e whapea lona sawa ina le malingi i o lato loi mata e wha maoni ia. E wha maoni ia le musumusunga le nganga pa ia. Le wa mai ai le te talo a Paulo ma mai le tusi e Paulo. Hallelujah. E mana tua pea i lato lo. A inga mana tua stasi i lauta talo. Se sio e mana o sahaf. Alofa ia te oea e vai o lo popo ngā tia lo na olanga. Ia te talo i le atua ia whamanuia. Ia whamanuia atu le olanga o sio. Hallelujah. Sio a inga. Hallelujah. Whamanuia atu le olanga o lea tangata nanga le le ia te oe. Ia whamanuia ia i le atua ma ia tupu pea vi ia le li. Talo vatu i lau sunga le whapenga inga le nei tae au. Hallelujah. O se lobo lata o i le uli ia nei fato a ia o le ua toi lima ne i le ono au te loa ono on fitu valu iwa po se furu le ia te utonu nei tae au. Ia whatalo fatu i le nei tae au fau i lau sunga i le Hallelujah. I le autustusio le kalesia i alofangia le maftanga. Hallelujah. A o iei maltinai ona ngalwe ngale atua i le atafa ma le itu o le lalolangi. Mo le atu alofaanga o le tatou polo kalame. Tutu lima le afil nei tae au mo le ainga i Seattle i Amerika. Anga le atu i lau sunga le whai lau tusi. Manuia le tatou ainga i Samoa nei. Ia malofa anga fo i o lau maftanga i lunga o le ea, vi ia le lii o le tutu lima le afile nei tae au, moli atu mo oele lau sunga. Lea ua o malfa i pue ono, o le mea lea o te wha manatu o tuai ia te oe, ia toe wha mumule mea lofa, mai le atua, o loo ia te oe lea i le wha e atu o lima. Mi ia le atua o se mea alofa na wawa ai ia ina wha ato e wha manatu e Paulo wha matautua na ma o e wha e atu o limo o to i ina. Hallelujah. Ia te oe, ia e to anga fo i e wha mumule mea alofa. O na ua ia te oe langa na wha e atu limo o to i ina. E tau fo ina wha e o lima i lungo on sistanga ta ele o lima. Ai a vea o lima e represent as the representative of o le nganga pa ia e fai ma a o le nganga pa ia e fai ai ngā luenga le nganga pa ia e tafe atu ai le manuia i lungo o tangata mi ia le li ia o le malosi le Paulo e Timoteo fa mumule me alofa a o ye isa me alofa mai le atua haleluia o le tatalo a o tau moula o tatalo o le malulu fa aftai le ainga o le fatotua mai New Zealand ma Australia le taimi nei
le o te lo le malulu ia o te vai atu i lo tou fia i le li ma le oli le li ia le atua la uma la ma fana o mela ia te malo o sakai o te malo wila na ia le ma fana wa tini ma fana ina o toi taliu ina o toi taliu feilua i malitina ia ai sa ewina ma fana ia sa mo ai sa maluluina ina i ona sa mamao eseltina ia le atua so staimi a le po o le vaveao la staimi tatangi telefoni ia tala nota ua tangi mavili ma ia te au ia leua mauas fia ia te ia leu faina feiloa ia le atua praise God hallelujah ole mana onga fae o lima fa mumu le mea lofa le ase mea lofa wa foa ina ele atua ia te ole mea lofa pese vi ia ele atua fa mumu le mea lofa afai o lau mea lofa tata ina ole la au fa mumu le mea lofa ua awina atu ele atua ia te awina ma ia te ua wina ia te i tatou ina i o tatou ia ele ise me la fa ma fana I foi Samoa ele o se ma fana Samoa ui la wena ma fana Samoa ia ele mfainta ofi ia tava ia tu e maluluina lona tino fo ele o la ia la ngona fo ia o fia va ia tu e wa sau o fa se mai pe au io il ma fo ia mareta ia fa tai la o tau o kama ile vave ona la po orto ina sole au ni mato ato wai atu wa te lo fa ia sole ua mai lo tino ali ia mau te o sol fale ai aleluia wai atu wa sole malia lo sunga le fatonu ele fa pe ele ma fana ni sa mo sa ta un fa ia se awala elanga ele ma fa ia se awala stangata o le tala to ina po le ale ma nei o le mea ai e fai mai a ele manongi lana ai se ilonga e vai ranga tala len fa mea tau ia o pauan mentu atu ia e saole ia e sa atu spaya ele ma fana stotas ia wana le o so atu tau le alunga o so atu feto ai malmoenga ia iwa ante ufa ia tu iwa ina poto e moele mo ate awa tu pa u ila lo moenga ia ke o fo ia ke o esa mi maro uno faftai e vi ele li o ia se me alo fo ia tu o mana onga le o tato por kala me le tai au fa mu le me alo fa le tu ina tu ia te oi fa mumu le mea lofa le atua praise God awani e tu ua le mea lofa o mea uma o tu na matau leo lena i ele tasi lena i ele lua ma lena i ele lima va ele nei tagata lima to e maua ele si lima vi ia le atua haleluia fa manuyanga aise alanga lenga lue ina le mea lofa e tele e tupu e increase haleluia empower ele atua lo tato uolo ma le soifua aise aina o tatou fa malo lo sina me ata e tini lo Maria lo sasole hallelujah praise God tala ata Maria lo saile ile isiona tua ngane le o sakayo hallelujah le fai atu opa o atu a opa e lo taimile tu e aluai io e lo taimile tu e aluai ya o utatalo a ina ia musu ina lo na loto e va alu pe ortonga fitia ole alu ya wa ya tu sole wa ya tau mu o le fale na ratu a fa malu ia vai pe ia feula ele ia pe ala le pusa e ale o tu o to la po amato ina manu ia lo waso wila ai po va ole nei awa e te mai le moli mau I lo tato wali po ona o lo no tia hallelujah po ona wolo no tia ona oia a ia ti nga fatasi tato ona ole tala lelei e tu sa male mana ole atua moli mau awa te angata e moli mau ia pe fo nei fa mo fa afta itele ia tolo wa inga ile ta yao male ta yao mo moli atu le fa yo ta elo le loto ilumo ole atua ona o to tato fe moli mau ia i tato talie
Hallelujah, praise God. Ile le leo le atua o na whaamanuianga le atua Moses whasiringa malosi. I loto so I fua ma le ola mai ate ai mai le atua. Aua tātou te aunga tata. Ia le whapea mai al tuspa o le nei. Aua e te mai le moli mau. I lo tātou wale I po ona o au o lo of noa noa tia ona o ia. Le ngata fo I le vai e noa noa tia le apostola le alua le moli mau aha. Ya mai oe. Ele o noa tia I tātou te lo te. E te me fitale a inga whinga tā mea whai mai. Tau watu I le whalavelave ma le whawhita au aia. Awane a vea ia mea o Yesu ke riso a whai e au I tātou ma le atua. O ai e a se whaasanga tau ma. Vi ia le li. Praise God. Ia whaftai la vale ile e alu fua ia fe alua I pe o Elia la esa vale la wama losi o la oto atasi Elia o la la esa vale le ia bishop hallelujah ai fi esa vale ai fua ia sau fua ia alai ai ele mafaina e sa oloto langa la ia ele faina sa oloto pe afa o la wa alu atu tina ai se vanga na fo o se fe au fa tonu ai o ele atu ia la fo ia fo ile ia al mele o lo sauto atasi ia o bishop la tovia ia langa le tatou te ilo le sau e moli tala le lei ma moli mau ia e mo fa la e baba ai ta ia toi ina ma baba ai po fele me tau ia ile ia lana ba ia artatou tatalo ia fa manu ia si o tatou to ma o le moli mau ile lipo ona o lo no tia ona o ia ia ti ngā whatasi tātou ona o le tala le lei e tusa ma le mana o le atua. Tātou ti ngā ona o le tala le lei. E winga ia Yesu ke stele tangata wha am leu tātou wa ele ngā I mai fasioti a e whapea tangata ai o le fasioti ua umai. A e leiloa o le fasioti a I lātou o le puna leo le toto o le puna leo le ola. Hallelujah. O le tafe leo le ola tanga mai le tangata, aleluia. Pe o le tala o le toto a Peru, na langona mai le langi ua tupu le toto a Peru, o le toto leo a Peru, haleluia, o whailoa mai ai, e puna pea, leanga le lei whasoa o le atua. Amene, whape tangata lai whasioti oe, whape nata la tangata whanongo ina wa manua lo tangata aya o lo toto le na wa manua. Hallelujah, ngāio ia I lo toto ai la ngona mai le langi. Tala lea lea tua whea ia pelu lo uso. Meo ka au se leo. A leo te la ngona atu le toto. E la ngona lo toto I luma o le atua. E la ngona lo toto I luma o le atua. Lenga lo wola. Whea o anga ia I lo wola po anga I le atua po anga I larolangi. Ni ia lea li. Tatou whaalonga le fionga le atua. Praise God. Mai whaamumule me alofa. Hallelujah. Ia moli mau ato au wale mai moli mau. Hallelujah. Pio na oa ulo no tia a lea vakuara kusi e whaamarosi. No tia paulo a le tusi maila na tusi. Ia e whapena fo I tatou telo fita uri fita tatou savalinga. Aya. A lea ai mawhain tatou whasoa vi ia leli. E le ina ia au mai se tangata se vi inga ia teo e ia o tatou loa ia maualunga le vi inga o lo tatou atua. E ala I le moli mawino le suwafa manu malolo na lo pelo Yesu ke riso lo tatou wali I malo tatou whaola. Hallelujah. Vi ia le ali I praise God. Le mana o le atua o le whaipueiva o lena whaola mai a te I tātou. Ma wala au mai le wala au pa ia. E le tusa ma tātou ngā ruenga. A e tusa le malona lava fina ngalo. Malona alofa tūnoa. Na fua ina mai a te I tātou ia ke riso talu mai le vavau. I ia le li. Le ua whaalia mai. Hallelujah mea umasa taltal noa mai ai tu la fono le au profeta ma tu salama winga ya ke le o faalia mai. Hallelujah wa fio Yesu le langi a ole nganga na ya elo wa fa tau no wina. Na las wa e moli mau le me o tau no.
sa moli mauna I tangata la ma vala ai mai ia tata o Keriso ae le itupu awa fio mai Keriso mai o tele isa we tatala se metasi na o sa we fata unu a oe wa e moli mau le fa maoni o le atua ma mea ua whaataunu uina ua tato iei le taimi o whaataunu uina ma le alanga o le oli ma le alanga o le fiafia wa ana le whaataunu uina e Keriso nei mea uma haleluia e o ilona manu nua ma whainga tā malona toto ma saa I lunga o le sātauru e tātou te le maua se whaolotanga ai whaaftai Iesu I lau whaolotanga whaaftai Iesu I au whaalava o whaamaloloa I mātou whaaftai Iesu I lau momoli mainga o le winga I o mātou whialofani whaaftai Iesu mo le leinga whaaftai Iesu mo le tongi ola na e saunia I lau lava tangata atotoa ina I o mātou moli mau atu I le laulangi ma I o mātou whailoa atu le sili ese o oe o le taulanga e tasi o lou lava toto na e a fio ma oe I le mesili ona pa ia haleluia ua mātou maua I le saolo tonga via le li tau le whai upule haleluia sumartasi o tō fia ai au o le tala I ma le apostolo ma le awa o inu wese. O le talai o le apostolo e le ngata o le talai o le fai evangelia. E fai evangelia le tamaloa e apostolo le tamaloa o le awa o inu wese. O le fai loa atu o le fai fe au inu wese. Mana ia le. O tofia iau o le talai ma le apostolo ma le awa o inu wese. Via le tu o tofingo le tu e anu tele taleni. Tolu ia fe au te tele o lo mai ai o le talai, o fa evangelia, o le apostolo, langa ina I lunga mta uputau le atua ma fa malosi le kalesia. Ai le ngata fo ilea, o lea o le tala lele. O le mea lea ua tinga ina iau, ia mea, ai o te le malaba, awa ua owiloa, o ia ua o fa atua iai. Maha o mautinoa ua mawhaia lava e ia ona leo I le mea na outu ina atu ai ia te ia. E o atu I lea lava aso. Leo langa o paulo leo langa ua ofo ina atu. Leo langa ua whailo atu. Pape nao tatou ua langa I le li. Tatou tu ina atu I le li o tatou tangata. Ina ia whaia ele me fina ngalo I le li o tatou ua langa ua ofo ina atu. Tatou te sāwa vali pe me te mai ia isilo mutu o Samuel o sāwa. Whawhia ngai ma mai tino ai whaaftai o lo whaalonga le upo le atua o le whaamalolonga na iu na ua tawhi atua le atua I ate oe. E malololo tino malololo wanganga tatou uma tatou te malololo le ale aso e wala awa I le oti. Ai ua tatou fia ua tatou wa aile o lo taka ua tatou whaailo atu ia tatou whanau mo tatou taito lua mo tatou ainga. O ti pe ola e vi I a ile atua I mea umo. Praise God. Hallelujah. O le mea lea fa mai polo o le mea lea ua tinga ina ia u ia mea ai o te le malava a ua ou iloa o ia ua ou whatuatua iai ma ou mautinoa ua mawhaia lava e ia o na leo I le mea o te tu ina atu ia te ia e o atu lava I le aso, le talanoa I le aso, le li ipo le aso e to e fio mai ai Keriso, a o la e fia lona loto. Fia lona loto e whailo atu, haleluia, I le whaatuatua ma le mautinoa, lou mautinoa ma lou whaatuatua, I le tangata o Iesu Keriso, I le vau I tātou ma le atua, I le istasi na whaia le leinga, a o ia na ia whaia le leinga, mo I tātou ma le atua. O mātua o upu e ola ai na e whaalongolongo o mai ai ia te o le matua o upu e ola ai na e whaalongolongo mai ia te au ia e tau fia I le whaatuatua ma le alofa ia Keriso Iesu le ani upu e whaalongo mai ai Timoteo whape nā fo tātou whaalongolongo whatasi tātou pe o nā poapo mai Paulo whaalongo ia au whaalongo ia I tātou wha mai o le matua o upu e ola ai na e whaalongolongo mai ai ia te au. Hallelujah pe afa pe foi o matua o upu e ola ai wa o tatou ilo o upu mai o tatou matua o upu ia tatou te ola ai
ole upuna mai le atua na whaatonu wai lato le utu e whaatonu mai tato na whaatonu wai fui lato o lato matua a le ua pasi mai ate i tato ole upu e olai na lato mua na ui mai e whainga tāma fi tāma me tauna tuu ma me tauna aware whaia haleluia ia e tā ofi i le whaatoa tua ma le alofa ia ke riso Yesu ia le mana o le suafo Yesu e whaataunu e haleluia o upu ia ua tau mai, o upu ia ua whaeloa mai, o upu o le olatanga. O le mea lelei, ua tu ina atu ia te oe, ia e tausia i le fisosoani o le nganga pa ia, o lo onofo i tutonu ia te i tātou. O le nganga pa ia, o le mea sisiri o na mata ngofie, o le mea lelei, ua tu ina atu ia te oe, ia e tausia i le fisosoani o le nganga pa ia. Ringo tala o tātou mātua, tala le whaifi au, tala le tangata o lo whaasoa ia te oi lea taimi ma lea taimi. Anthony tano masa, manuia ngalu wenga nei te ao lo whaatu ia te oi le uso au auna, vi ia le lea lo whaatu ia tasi ma le ainga. Hallelujah, praise God. Ia o le mea le lei, watu ina atu ia te oi, ia e tausia i le fisosoani o le nganga pa ia, o lo nofo i tonu ia te tata au, ina nofo le nganga pa ia, o mea lelei unga e te taunu whasoa mai e taunu tātou tuina atu i alu ma le afi, alu ma le mana wha manuia ngā le atu e manuia iso se tasi e whalongo mawai e. Ua e iloa le nei mea o ilato uma o i asia ua la fua i a te au e iai fonga ngelu ma emo kene ia o tangata ia sa lato mafuta ia le pe ua tu la fua i mai ia paulo pe ua lato le ale sa mafuta ia tangata whapena a tele tangata whapena o le nganga pa ia ua awina mai mo oe le whapea mai e whaipula ilunga atu o le mea le lei watu ina atu ia te oe tau sia sosoani o le nganga pa ia o le nganga pa ia e te tinei ai mea umalame pe malosi mai o le apostolo wa eiro le nei mea o ilato uma o i asia wala fua ia te au e iai fongelu ma emokene haleluia ia o tangata ia tangata e whaalave ia ai whaia oele awala wa praise ka tatou te leonga i tua tatou te onga i luma fa mai o ile ai o luma nai ta tala le asini le tatou te talai asini po tangata polonga o lato wolanga o luma nai au te tilo tangata wala foi tu e polonga na sau polonga la foto la tu itua ai tilo oe ia tau lau le fa moe ia a ver fe awale atua i sos tangata e manuia ai foi po sumole ono ia lo fatu le ali ile ainga onesforo awana ia fa ma fana so mai ia tau ele i mafo o ia ilo mai u amea hallelujah ai peita ina i Roma o ia ona matuasa ili maile o ia tau ia maua ni o tangata le pesi au na le tu por fai au po se uso au na ia mai ia le mori ia na lo faanga haleluia o tangata na fa ma fana mai ia te ia masau malata no ia fa pe fo na fa ma fana tu le tu ana fa ma tinga na ia mai u a me ia na lima aena na malepe tinga ona o fa tasi mai o tangata le abita ina i Roma o ia ona matuasa ili maile o ia te au ile ua maua. Ina wasau i Roma, na ia maua mai tonu le fale o le au fita po le au tau. Aia, na ia le alu ese, ai wha mawhana ia. Ese mana i o le olanga wha mawhana. Tātou wha mawhana atu ia te ilatou, i fuita ngata usumali nei te apo, le ngā luenga po fe ai le o mawhana. Wha mawhana le nganga. Ia e loa le nganga pa ia. Wha maua lalo lo loto, o te whapeo tangata nā ruto a lua po i siwa po ua le avatua fo i sau tupe ai sau mea ai ia ilo ele o mea ai o te tangata ele au tisesi mea ai ele na mea ai o la tangata mar vai muri le whapea mai ia fua ina atu ele ali ia te ia maua le alofa mai le ali i le lava aso ua e iloa le lei o mea o e tele na ia au na mai ia te au i e feso ia le atua. Mamunu ia le atua ia te oe, le nganga o le. Tele tangata na au na ia te oe, a mata mai lawa iola i titi sa eno fua onga le fale o lou anko, lou anti, tangata o lou ainga. Ia e alo fafoi, pe ilo nei tangata sa ngale le ia paulu fa mawhana whanaina lo naolanga.
ia o lana moli maulea ma lana faamalosi le ia Timoteo e momoli atu ia ia na alofaaga ma ia tupu tele le galuega a le atua ia faamanuia ia e le atua tele tagata ua tatou matutua ma matua le soifua sa agalelei ia te i tatou po tonu o le falemaʻi agalelei atou Samoa Sifosami ao e iai le tele o taimi tonu o le falemaʻi pe ae agai atu mo loutonga fitinga agalelei atu le atua o te alofa tele i tatou aiga lenei taeao faamanuia le atua i le aiga o le faatuatua faamanuia foʻi le tatou uso feagai foʻi ma haleluia ma lenei taeao i faivalofilima o le ofisa haleluia praise God ia agalelei atu le atua mo oe brother pe ae ia ne le ofisa Iwana o le te taotoʻoto ai luga le moega ma e faalagolago lo ulu le vae o Sara ia e alofa te le atu mo Sara ma le fanau ma tiu te mawhaiva whaataunuina o nenei aso ia i le agalelei alofa te le lau polokalame mo le aiga o le whaatotua haleluia i la tau foʻi o mafatia ia faamafanafana atu ma ia faamalolo atu le mana faamalolo haleluia o Iesu Keriso le alii ma le faola i lunga o le aiga lau auauna tautua mo oi le taeao ma le taeao i le agaga faamaua lalo ona o Iesu. Amen e ma amen.